Oke guys, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Ya, untuk pagi ini kita akan memanen anakan burung pentet atau cendet ya. Ini untuk wilayahnya atau kawasannya di area pabrik ya, atau di belakang pabrik di PT Nusantara Steel Mills, kawasan industri Pajatama, Cikande, Serang, Banten ya. Ya, untuk wilayah Cikande masih banyak ya untuk burung cendet atau pentet dan kutilang. Ini saya akan melihat karena udah perkiraan 2 minggu waktunya diambil ya atau dipanen, takut keduluan sama orang. Tuh ya, lokasinya pas belakang pabrik ini. Nih, untuk sarangnya ada di atas pohon nih ya. Untuk sarang pentet itu sarangnya nggak terlalu tinggi ya. Mudah-mudahan masih ada ya untuk anakannya, dan mudah-mudahan udah gede juga. Tuh, nggak terlalu tinggi ya pohonnya. Biasanya ada indukannya bro, ini nggak ada. Tuh, ada suaranya. Gimana itu? Langsung aja kita panjat ya untuk pohonnya. Tuh, induknya nyamperin. Anakannya udah mulai gede itu. Udah bunyi tuh ya. Tuh, itu sarangnya. Tuh, itu indukannya itu. Tuh, indukannya. Mana? Tuh, indukannya tuh. Tuh. Indukannya nyamperin, bro. Anaknya mau diambil. Oh, bisa tangkap, gua tangkap juga nih indukannya. Oh, indukannya. Udah, langsung kita naik aja ya. Pohonnya kecil nih. Udah naik. Mantap ya. Tuh. Mantap tuh. Udah gede. Udah bisa kita ambil ini ya. Biarin induknya ribut. Aduh. Sampai bro. Mana indukannya? Kabur. Ini usia kurang lebih 2 minggu ya. Udah bisa diambil. Mantap bro. Udah kita ambil ya. Kita bawa pulang ke rumah. Indukannya rame aja itu. Aduh, ngos-ngosan nih. Mantap, udah gede ya. Mana induknya? Anaknya gua adopsi dulu ya.
Ampura.